what the nerong lunga shakari kong na ma tu she now ma ya wong ka ba thi ma a phi khen lu ta de yaw ra right de pai nong a kong pu ba nong a to nga so a ta ku do pi phu wen ma li nga a prong pe pi ti kra mong a prong shi ti so nga to la mong pa ma hello ta le ya pa di lu go le se ka ba dai ma khwe ye yesu ni ta ta ma nga ta yaw ti ko praise them me a shai myo ne ra shai kha ri so yong ma li kha nga to nong da ka ba rasa sa tha we li khare what the manga to aning khadi what the manga to aning khadi rasa sa tha we li khare amna thama mye mai lai de ji ne so nga khong le de da na ma hi re lu da to le yo ba sai we mo to so yi a phi khen lu ka phai ngai ne le na kha khai ma ma men dai ma pu ba but what the nerong lunga shai khari kong na ma tu she now ma yaw wong ka ba thi ma a phi khen lu ta de yaw ra tai ti pai nong a kong pu ba now a to nga so a ta ku do pi phu wen ma li nga prong shi ti ra nga to la mong pa ma hello ba le ya pa di lu go le se ka ba dai ma khwe ye yesu di da ta ma nga ta yaw ti ko praise him me a shai myo ne ra shai kha ri so yong ma li kha nga to nong da ka ba